Shraddhaban dayok dayikagunore ecche Abhayadana Forest Monastery-tun aro ektal moitri aro ektal hojpana. Ecche mor video gan especially sigunotte jigune Abhayadana Forest Monastery materially aro financially aro physically tara contribute goron. Geni manye hoyonde, je jagat bile dani, siloban, dharmik, doyelu, shraddhaban dayok dayika no than, se jagat siloban bhikkhu baji thei no paron, thei no paron. Siloban bhikkhu je jagat thei no paribek, se jagat aste aste, aste aste Buddho sasonan khoti oi jai oi, Buddhor sikkean lugi jai oi. Senotte ecche mui ei video gan sigunor proti deeply gratitude feel gurinei record gorongor. Mane gobin kritoggota mor monanot ragenei record gorongor. Jigune aaj porjonto mo bhikkhu jibonot ekkan sigon jinis ole mane contribute gocchon, jendoi mor bhikkhu jinghanit ekka ole mane ek thela de para oye tigei thebatte. Te aro ecche Abhayadana Forest Monastery-t mui ecchong dhurinei. E jabot jidukku shraddhaban dayok dayika heyedi aro jinis materially, physically, materially, mane poja bire loi, ba hi financially tenga poije contribute gurinei guri tara amare contribute goron, sigunor proti deeply mui thankful ar grateful, mane gobin kritoggota. Ecche toma dokke dani, toma dokke doyelu, toma dokke siloban, dharmik ei dhoronor manuj jodi no theda, ecche edok gulon mor idu brahmacharya jinghani palana sombhob no olun. Abhayadana Forest Monastery ecche alaje 1.5 bojor. 1.5 bojoro bidire jedokkani amar facility, dhormo palon guriber, dhormo prochar guriber, hebar thebar manuj enei dhormo practice guriber, jedokkani facility ecche bek toma contribution-ot toma iyot darai. Mui hobor pang, ekko manuj madar gam thengot pelene pele hameye tenga poije aro ekjonore dena eto sohoj noi. Shraddha jinissan jodi no thele, gobin bhokti jinissan jodi no thele. Ecche tomar jodi shraddha no thedo bilinei Buddho dhormor songhor proti ba mor proti eto gobin shraddha no thedo bilinei, 1.5 bojoro bidire ei Abhayadana Forest Monastery iddur progress honodin no olun. Senotte tomar shraddha, tomar bhokti, tomar je care, tomar je hojpana, tomar je dan doyegani more aro inspiration de. Sometimes bhikkhu jokkene gome sil palebak, shraddha mane gome gurine guri Buddho sasonot thebak, tara sil somadhi progga dinei dei dayokkune inspiration pan, prerona pan. Aro sometimes dayokkunor gobin bhokti, gobin shraddha, gobin tarar ekkan bhantebor proti sohanubhuti, ei dhoronor hojpana ani dinei dei aro bhikkhugunoro inspiration jage, o Buddho sasonot sil palenei pali thele ei dhoronor dayok dayika, ei anyo gurinei ekkan dayok dayikaunor shraddha, tarar dan dokkine, tarar meye doye hojpana denei deyo, gobin bhokti denei deyo, bhantegunoro Buddho sasonot aro lamba guri thebatte, nispap kolonko neye dole guri sil palenei thebatte bhantegunoro dayogottun denei de prerona jagede si. Senotte tomar hojpana, e jabot tomar shraddha, tomar meye doyeganiye Buddho sasonot aro strongly thebatte, strongly dole guri ham guribette mor prerona jage. Meg neye purnima chan jedokke jokjokkiye guri jole, thik sedokke gurinei Buddho sasonot jiddur pare thebatte mor prerona jage. Tomar gobin shraddha, tomar gobin bhokti, dan dokkine, tomar hojpana nijer mor proti je ettoman age, senotte. Senotte e jabot jidukkun manye dan dokkine goror, tomar support goror je jingiri pare, tomai dumu arokbar mor poranor murottun deeply gratitude, kritoggota mui prokash gorong. Mui bar bar hong, ama Abhayadana Forest Monastery hono ekkan particular, hono ekkan adamo, hono ekkan sohoro under-e noi. Iben olode ekkan Kamalanagar-ottun 5.5 kilometer ba 6 kilometer durot ei dhoronor ekkan jaro bidire jaga. Ibeno under-e hono ekkan particular adam nei. More sroddha guriye ba Buddho Dhormo Songhore sroddha guriye gobin biccheji manuj tara ibot contribute goronde. Senotte ecche ama idu masik chanda donde, ye olode monthly contribution donde, dan goronde, siyen olode sroddhaban dayok dayikai tara je jittun mone hoi. Ama dayokkun sidi sitti. Mui sigon ekko committee banei dong, je je dan dokkine gore tenga poijeun siun handle guribatte. Ei se committee bo sidu dan don tara. Haron Homolanogorottun ba onyo onyo adamottun din maine siyong dena sombhob noi. Ar ei hiyongottun adamot jeinei pindu soron gorana yo sombhob noi. Eto je jaro bidire a potgat dol nei, 550 kilometer durot Homolanogorottun. Senottei sroddhaban dayok dayika une jara jarar sroddha jage, o mui bile bhantere hono bile siyongo di no parongoi din maine ba sapta ekbar dedegoi yo hono sombhob noi, sitturo durot. Senotte at least bhante hiyongot siyong hebatte hono ekkan hebatte tara facility provide guribatte. Mui jehetu siyong tiyong di no parongoi henette at least tara hiyongot siyong tiyong bhante sari poitto osubide no obatte monthly mui hoyek tenga jidukko pare je jiyan guri pare, je jidukko pare sen guri contribute goron senotte. Ei adamonot contribute guriye Old Bajasora manucchuno agon, tara je jiyan guri pare. Te aro se bara ei adamot monthly contribution guriye ama dayokkun huttun huttun sidi sitti jara more sroddha goron sigun. Boro Bonsurittuno dayok agon sroddhaban. Tojong Hulottun agon ibot dayok. Jara majik sada ba ei dhoronor ekkan contribute goron. Te aro hudu age, ei Betbonye, Longpuigada sindittun, Betbonyettuno agon. Hudukko manuj Homolanogorottun, hudukko manuj nana jagattun ei babotte side sitte adamottun agon. Haron ajkal eto ekkan jug oyede, o nije physically jei no paileyo online transaction gurinei, ei dhoronor gurinei tara tenga padan ama committee-r sigon je ekko committee banei de, sibe se treasurer bo adot, te sei tenga poijeun doi tara more seba goron. Senottei particular ekkan adamo under-e noi, a ei under-e hono ekkan adamo nei. Jara jara tumi sroddha ene, ecche onek tara monthly contributor no oleyo, oneke Arunachalottun tenga padadon, hoyek tenga, oneke Tripurattuno padadon okto okto, oneke Mizoramor aro nana hona gonattun ei dhoronor gurineyo tenga poije padan. Sen gurinei tara jodio regular contributor, monthly contributor noi, hintu tobuyo Abhayadana Forest Monastery sometimes je jokke pare ei dhoronor guri contribute goron. Senottei ajkal jug oyede olode mui physically bhantere jeinei jei te jedokkani ba sil palai ba jedokkani gom ham gore, mui physically attend guri no paileyo, join guri no paileyo, o at least bhante je sil palai, brahmacharya palai, jiddur pare je dhormo procharotte ham gore, sei bhantere hiju contribute gorong. Ei dhoronor icche thele Dillittun o pare, o Dillittun o dayok agon de amar ekko akko ei dhoronor dayok. Iyan gurinei. Te Dillittun o pare, te foreign-ottun o pare, Arunachalottun o pare, Bombay-ttun o pare, ba Mizoram-o hono ekkan adamottun te pare. Haron mui online transaction gurinei guri ama treasurer-o idu tara tenga padan. Senotte mui welcome gorong, ektal ektal hojpana moitri janang se dayokkuno idu. Jara nijor hi e dhoronor benefit obo, nijor hi sartok obo, ei iyegan no ragenei pure heartedly, unconditional tumi je contribute goror ama Abhayadana Forest Monastery mo brahmacharya jinghani gome pale paribatte aro dhormogan prochar guri paribatte. Senottei dhormo prochar guribatte, brahmacharya jinghani gome pale paribatte, gom bhikkhu songho tigibatte oleyo toma dokke doyelu, dani, meye doye bola, dharmik dayok dayika to iye dorkar oide Buddho sason tigibatte. Tomare mui arokbar moitri, arokbar hojpana, e jabot jedokkani. E jabot more jidukko munichchore tenga poije ba onyo onyo je jingiri pare contribute goron, ekko single tenga mane waste no oye gurinei, borbad no jeye gurinei use guri de. Abhayadana Forest Monastery-t e jabot jedokkani ghor dego, jedokkani hiyong degor, jedokkani hebar thebar ghor jaga degor, sini bej mo under-e construction oide. Haron mo adot ekko manuj ek tengayo jodi dan gocche de oi, sigunore best use guri de. Adame adame ghor ghor bere bere public donation ei dhoronor guri enne ami e jabot ejo hono bar senne no guri. Bana Abhayadana Forest Monastery garigan lobatte Buddhist missionary hamotte je ekkan gari dorkar oi, jindo ami dol guri hub gom gurine hamo guri. E sokkene bana mui mor hoyekko jara ye ghonisto dayogo sidu tinen seran gorot, tinen seran paccen gorot bera jeyonge bana ami ekkan gari hinir guri. Otherwise public donation magi magi ei se iyan guri e jabot honodin ami contribute no guri. Je kuno ekkan Abhayadana Forest Monastery-t bhante thebar, sramon thebar, ghor agiber, gadiber, mudiber, jedokkani jaga degor, Seni olode ei jabot manye more 1 tengayo dan gocchon, 2 tengayo dan gocchon, sigun best use onde jare hoye. Motte hissu horoj nei hole saje. Hana tanagan jei no para, siyen do aje iyegan. Onyo onyo bailada horoj hissu nei, jenot tenga borbad obak. Mui nahi biri hang, nahi suguri hang, nahi jodda hang, na onyo ekkan no hono hiju. Bana mobile-anot 3 maje, 3 major recharge gorile, siyen olode mobile recharge gora obode ei siyen. Ar siyen olode horoj mane bailada horoj noi. Ajkal jehetu mobile bekkunottun lage, jogajog guribatte ole ei siyen tengaun. Bagi onyo hono ek tengayo ei dhoronor unnecessarily use no on. Ai, amare jidukko manye tenga dan goron. Jidukkani jagat je iye oye, sini bek more je manuchchune dan dokkine goron, sini loi public ami magi magi manye ei dhoronor guri senne gocche noi. More jara contribute gocchon, se tengaun jidukko ejon sidukko hamot laga jar, jidukko dan goron di personally ene ei bank account-ot dalinei di, se tengaun olode ami dol guri hamot lagei di, bekkun jari ek tenga borbad noi guri. Senotte Avedana Forest Monastery-t e jabot hono ekko haittun ba durottun dayok dayika ek tengayo jodi dan gocchode oi, o tomar monanot satisfaction obode, se ek tenga, single tenga, di tengayo punyo hamot, gom hamot ami e jabot lagei dide. Toma idu mui deeply, ecche toma dokke jodi data gom, dharmik, doyelu manuj no oda, ami Brahmacharya jinghani, ei sil samadhi progga jinghani bhikkhu songhoi pali no pailekkun, ami pali no pailung. Senotte toma idu mui deeply grateful, thankful. Jara majik tenga ei dhoronor manuchchune. Tumi duge haminei, gam pelenei, hosto gurinei pocchono, nije sigunore enjoy gurinei ei dhoronor guri no pelenei, borong Buddho dhormor songho idu sroddha raginei ragi, Bhante Brahmacharya jinghani paluk, dhormo prochar guruk, ei dhoronor aja loi do. Ei dhoronor punyogani tomare porom suk nirban labor hetu ok, mui iben kamona gorong. Tomar suk ok, santi ok, tomar contribution ektal dorkar age. Ekko single tenga tumi dan gocche tenga oposoy no on, borbad no jan, bekkun ami ekko single tenga oleyo gom use guri de. E jabot Avedana Forest Monastery gom hamot lagede. Tumi bekkun suge takko. Bek poran bola sugi odok. Bek poran bola idu dhormoan bujodok. Moitri, koruna, hojpana, meye doye eke opore ei jokkoi. Bhogoban Buddhor niti adorso sikkeyani piritimit honai gonai lungokkoi. Mo jinghanigan mui sacrifice gorim, mor ei dhoronor ekkan aja. Ejo ek loge milinei mili ami jodi jinghaniyan sacrifice guri patte oi Buddho sasonotte, somajor mongolotte, manuchor mongolotte, sara jinghaniyan jodi bisorjon di paride oi, o ejona sei loge tumi financially, materially, physically contribute gurinei guri gom ham guri jei, parami purei porom suk nirban lab guribatte. Tomar gore bare bekkunor suk ok, bekkunor mongol ok. Tomar ei danor phole Bhogoban Samma Sambuddho jen bodhi gajor tole bojine boji marore joy gurine guri sorboggota gyani Bhogoban Samma Sambuddhor gyan lab gocche. Tomaro ei danor phole marore joy gurine guri klesh, nijor monor hajor bekkani joy gurine guri doi pelene pele porom suk nirban lab ok, iben mui kamona gorong. Bek poran bola sugi odok. Bek poran bola Buddho sikke penei pei porom suk nirban lab guri pattok. Sadhu, sadhu, sadhu.